سرپنتس یا اوفیدیا، یک جنسی خزنده ها، تنش دراز به پای، پوستش با پولکچه های شخشولی خشک یا سیپر پوشیده است. آنها را هر سر چند وقت میپرتوید. زبانی دراز و باریکش رنگی سیاه و نوگی دو شاخه داشته، عضوی لومیسه است و مار عادتاً بین علفزار، بوته‌ها بالای درختان، ترکش و کفیده های زمین، زیر سنگ ها و غیره ها مسکن میگیرد. اکثر مارها به باغات و منزلگاه آدمان خزیده می‌درویند. همه مارها در آب خوب شنا میکنند. بعضیشان مارهای بحری صرف آبی اند. تمام مارها به درنده ها منسوبند، زیرا غذای آنها حیوانات زنده است. مارهای خرد کرم، نرم بدنها، حشرات گوناگون، مارهای کلان باشند، حیوانات مهره‌دار، ماهی‌ها، آبخاکی‌ها، شیرخوارهای خرد و غیره را می‌خورند. طعمه خود را مارها با راه‌های گوناگون، کشتن، زهر زدن، پیچاندن، بوغی کردن و یا با ضربه سر به دست می‌آورند. مارهای زهردار در قسم پیشی کمی بالا دو دندان زهر دارد. این دندانها نسبتاً کلانتر و کمی کجند. زیرای سوراخی دندانها غدود زهرها باز می شود. در حالت آرام دندانهای زهر به زیر کام قطع می شود. وقتی گزیدن پیش برآمده به تن طعمه سخت می غلط. در جای مار گزیدن دو نقطه خرد سرخ پای زخمی دندانهای زهر باقی می ماند. مار زهردار و به زهر با یگان نشانه ظاهری روشن در اندازه، رنگ، عادت از هم فرق نمی کنند. یگانه تفاوت مارهای زهردار دندانهای جاغ بالای آنهاست. از بس که در شرایط ضروری برای انیق کردن دندانهای زهردار آنها امکان پیدا نمی شود، چنین مصلحت دادن ممکن. در صورت با مارها روبرو آمدن با وی کاردار نشده امکان دادن لازم تا آرامانه خزیده رود. از مارها ترسیدن در کار نیست، زیرا خود آن هم از آدم می ترسد و فقط با مقصد حمایه به حمله می گذارد. آدمانی که در محله های ماردار استقامت می کنند خوب می شد عادت های به مارها خاص را آموزند و دانند که آنها زهر دارند یا نه. مفهوم مارهای زهردار شرطی است و آنها فقط به آدم دخل دارد. از روی معلومات موجوده گویا اخراج غدودهای آبی دهان همه مارها زهرناکند، ولی برای آدم تنها گزیدن نوعهای معین مار خطرناک می باشد. غیر از این نه همه مارهای زهردار بنابر سبب قریب در خلق واقع بودن دندانهای زهری آدم را گزیده می تواند. با انسان مارهای به زهری که در عقب دهانشان دندانهای کلان دارند خطرناکند. با این گونه دندان مارها به کس زخم جدی رسانده می توانند. قریب 2500 نمودی مار معلوم است که از آنها بیش از 220 نمود زهر دارد. در تاجیکستان 16 نمودی مار دچار می آید: کورمار، مار پیچان، مار آبی، مار چینار، تیرمار، شیبا، کوبرا، گرزه، مار آفی، سگمار. 5 نمودی آخر زهرناک است. از عائله مارهای شیبا گادیوکا 6 نمودشان بیشتر معلوم و پهن گشتند: شیبا، شیبای دشتی، شیبای کوکزی، شیبای فوکدار، شیبای آسیای خرد، گرزه. در بیابان و نیم بیابان های آسیای مرکزی باز یک جنسی ماری شیبا، ماری آفی رگزار وامی خورد. با ماری شیبا عائله جرنگ مارها نیز قرابت دارد. در آسیای مرکزی ماری زهرش خیلی پرتاثیر کوبرا دچار می آید. برخلاف ماری همجنسش یعنی ماری عینکدار که در جنگلزار هندوستان، برما، خطای جنوبی و کشورهای دیگر هست، کوبرا در پشت سر عکس عینک را ندارد. زهر اکثر مارها نهایت پرتاثیرند. تقریبا 1 گرم زهر جرنگ مار 25 سر برزگاو، 24 سر سگ، 60 سر اسب، 600 سر خرگوش و 300,000 کبوتر را می کشد. با مارهای بزهر که در حدود کوکز و آسیای مرکزی مسکونند، عائله اوژها مثلا ماری آبی، کورمار، ماری چیپور، همچنین گربه مار، تیرمار منسوبند.
дар Кавказу Осиёи марказӣ морҳои печо низ мавҷуданд. бархилофи наздикони азимҷуссаи худ ки дар мавзеъҳои тропикии Осиё, Африқо ва Америка зиндагӣ мекунанду дарозиашон аз 10 метр бештар аст. Анакондаҳо, питонҳо ва ғайраҳо ки дарозии морҳои печони мо дар Тоҷикистон аз 1 метр зиёд нест. газидани мор одатан дар мавриди нороҳат шудан, ба вай расидан ё зер кардан ба одамон ҳамла мекунад. дар дақиқаҳои аввали газидани мори шибо дард ва сӯзиш ҳис намешавад. атрофи ҷои моргазида сурх мегардад. хуншӯри афзуда варам ба зудӣ густариш меёбад. ба кадом андоза вазнин шудани оқибати он ба ҷои моргазида сар ва тан нисбат ба пой хавфноктар, сину сол ва аҳволи саломатии шахс вобаста аст. кӯдакон хусусан то сини 3 сола нисбати калонсолон захми морро вазнинтар мегузаронанд. заҳри кӯбро, мори баҳрӣ, баъзе навъҳои ҷарангмори тропикӣ системаи асабро заҳролуд карда, мушакҳоро заиф месозад. сарчархӣ, гунгӣ, дарди тоқатфарсои дасту пойҳо, қай ва таъби баланд аз 38 то 39 дараҷа ба амал меорад. марг дар натиҷаи фалаҷи узвҳои нафаскашӣ фаро расиданаш мумкин аст. кӯмаки нахустинро фавран аз макидани ҷароҳат шурӯъ намуда, обияти макидаро зуд туф кардан лозим аст. макидан бояд аз 15 то 20 дақиқа идома ёбад. сипас ба рӯи захм ёд спирт, зилёнка мемоланд. баъд даст ё пои моргазидаро беҳаракат нигоҳ дошта, барои шахси осебдида шароити ором муҳайё мекунад. ҳарчи зудтар ӯро ба муассисаи табобати бурда расонидан лозим. чок кардани пӯсти моргазида ба захми ӯ гузоштани тофтабанд қатъиян манъ аст. нӯшонидани спирт ё ин ки арақ ва ё дигар дороҳо табобат кардани захм, сӯзонидани он тавсия дода намешавад. ҳамаи ин унсулҳо на фақат таъсири заҳрро суст намекунад, балки аз истифодаи онҳо дарди шиддат ёфта боиси пайдоиши оризаҳои ногувор мегардад. барои худро аз газидани мор пешгирӣ кардан, пояфзори соқдор, мӯзаҳои чармӣ ё резинӣ, сару либоси ғафс пӯшида бошишгоҳи ҷои хубро дар сафари хуб аз назар гузаронидан лозим. чунон ки қайд кардем, қариб ҳамаи морҳо фақат барои ҳифзи худ ҳуҷум мекунанд. одатан мор шахсеро мегазад ки аксар кӯдакон ё наврасонро ки барои доштан ё куштани он кӯшидааст. байни мардум анъанае ҷорист ки мори дучор омадаро бояд кушт. аммо фоидаи мор аз зарараш хеле зиёд аст. бисёри морҳо хояндаҳо ҳашароти зараровар нармбаданиҳоро нобуд мекунад. заҳри мор дар соҳаи тиб фаровон истифода мешавад. аз он дороҳои гуногун тайёр карда барои табобати тарбод, невралгия, илтиҳоби мушак, миозит ва ғайра кор мефармоянд. ба сабаби бераҳмона нобуд кардани морҳо ва зуд аз байн рафтани онҳо дар баъзе мамлакатҳо шикори морҳое ки заҳрашон дар тиб ба кор мераванд манъ гардидааст. мор дар пешравихонаҳо, морхонаҳо низ нигоҳубин мекунанд. дар он ҷо морҳоро таҳти назорат қарор дода, тарзи ҳаёти онҳоро меомӯзанд, заҳрашонро мегиранд.